Okey, sudah beberapa minggu saya tidak sentuh ataupun tidak share analisa untuk pair Euro GBP. Okey, untuk fokus pada minggu hadapan bagi pair Euro GBP, bermula daripada 13 hingga 17 April. Kita akan tengok apa setup yang ada dekat sini. Apa yang kita dapat lihat pada time frame H4 masih lagi valid untuk sell. Dekat sini. Pada time frame H4, first dia buat dominant yang breakout sell, kemudian dekat sini pun sebab tu berlaku sideways yang panjang, berlaku dominant yang ataupun setup dominant dalam dominant ataupun dominant hidden dekat sini, setup sell. Kemudian buat penurunan, kemudian sideways semula dekat sini antara 8 April sehingga 10 April. Pada akhir minggu lepas. Jadi untuk minggu hadapan, analisa awal saya dapati masih lagi sell masih lagi valid untuk minggu hadapan. Cuma apa yang sedikit menarik perhatian saya, apa pair yang saya sudah sharing tadi, termasuk Euro USD, USD JPY, GBP USD, berlaku setup ada setup ataupun ada dominant pada time frame daily. Ada beberapa pair mempunyai zone dominant yang baru pada time frame daily dan belum ada breakout, dan saya jangkakan kemungkinan akan berlaku satu pergerakan yang agak jauh. Akan berlaku satu pergerakan yang agak jauh untuk beberapa pair ini. Cuma kita akan filter dekat time frame H4 sahaja. Jadi first dekat time frame H4, kemudian baru kita filter dekat time frame daily. Kita tengok apa kekuatan yang buyer ataupun seller lebih kuat. Untuk time frame H4 dekat sini, apa yang kita dapat lihat, sell masih lagi valid, tetapi pada minggu hadapan kita akan tunggu setup dominant yang ini breakout. Ini adalah dominant yang terbaru. Untuk situasi semasa, sell masih lagi valid, dan jika berlaku breakout, kita akan filter pada setup dominant yang ini. Berlaku breakout sell, kita akan intai sell pada lower time frame. Setup entry gunakan M15, M5, ataupun jika anda boleh pergi pada time frame H1 lagi bagus. Intai setup pada lower time frame untuk cari entry, dan arah pada time frame H4 ke atas, itu higher time frame. Jika berlaku breakout sell untuk pair Euro GBP pada time frame H4 yang ini, dominant ini breakout sell, maka kita akan intai sell. Dan dekat sini saya nak habiskan untuk sell dahulu bagi part. Sell dahulu. Jika tidak ada dominant buy berlaku, maka sell masih lagi valid dan terus akan buat penurunan. Seller akan terus mendominasi pasaran untuk pair Euro GBP selagi tidak ada dominant buy berlaku. Dan kita intai pada time frame daily. Kat sini wujud satu setup ataupun satu dominant yang, satu zone dominant yang baru. Ada zone dominant yang terbaru. Jika H4 tadi terus buat setup sell, dominant sell, dan kemudian buat penurunan dan akhirnya berlaku breakout. Berlaku breakout pada time frame daily, maka valid untuk sell, sangat-sangat valid. Sangat-sangat valid untuk sell, dan dia boleh buat penurunan yang agak jauh. Selagi H4 buat penurunan setup sell, maka dia boleh sampai dekat sini. First dekat sini dulu. Kemudian jika H4 masih lagi buat penurunan dan tidak ada setup reversal ataupun setup untuk setup dominant buy, boleh sampai pada harga di sini ataupun di sini, di support di area sini. Baik, itu adalah contoh sell. Sebab kita predik untuk sell dahulu. Sebab kalau lihat pada time frame daily, belum ada setup dominant buy, maka sell masih lagi valid. Sell adalah bermula dekat sini pada time frame daily. Jadi untuk time frame H4 juga masih valid untuk sell. Dan cuma minggu hadapan
kita akan tunggu untuk setup sell. Okey, jadi minggu hadapan jika berlaku setup breakout sell, dominant breakout sell, maka kita akan intai sell. Okey, abaikan dulu daily, kita follow H4 dahulu. Okey, ini adalah contoh kita predict untuk sell dahulu. Okey, dan ada tak kebarangkalian untuk berlaku buy ataupun buyer kembali menguat ataupun buyer menguat, okey, untuk pair euro GBP. Okey, kekuatan buyer hanya akan berlaku sekiranya berlaku setup buy pada dominan yang ini. Okey, berlaku setup buy pada dominan yang ini, dan kemungkinan bila kita tengok dekat sini dia sudah buat satu penurunan yang agak panjang. Okey, perjalanan turun yang agak panjang. Okey, kemudian dia sideway. Okey, H4 sideway yang panjang, berlaku sideway pula ataupun setup zone dominan dekat time frame daily tadi. Okey, tapi dekat sini kita filter balik dekat time frame H4. Buy hanya valid, okey, jika berlaku setup dominant buy. Okey, dominant buy, maka valid untuk buy. Dan untuk pengukuhan arah pada time frame H4 hanya berlaku pengukuhan arah akan berlaku jika berlaku setup pengukuhan arah buy, maksud saya hanya akan berlaku jika berlaku setup dominant rebound buy, maka akan ada pengukuhan arah buy. Okey, kat sini kita masih lagi fokus ataupun predict untuk sell. Buy hanya akan berlaku jika berlaku setup buy, itu dominant breakout buy. Okey, baru kita boleh intai buy. Dan ada kebarangkalian first dia buat buy, kemudian dia buat penurunan dan mematikan setup buy. Okey, contoh seperti ini. Jika berlaku setup buy pada awalnya, breakout buy pada zone dominan ini, kemudian buat retest, okey, price cuba retest dan mematikan setup buy, barulah sell kembali valid ataupun seller kembali menguat. Okey, ini adalah prediction saya. Jika berlaku buy dulu, okey, kemudian baru berlaku kemudian dia buat retest, okey, price buat retest, kemudian retest tersebut mematikan setup buy, maka baru kita boleh sell semula ataupun switch kepada sell. Okey, jadi untuk rumusan saya untuk pair euro GBP, sell masih lagi valid. Okey, sell masih lagi valid, dan anda boleh lihat pada awal video tadi bagaimana kita nak intai setup sell. Okey, ini saya nak ceritakan untuk buy dulu. Nak habiskan untuk buy, part buy. Okey, part sell saya dah cerita tadi. Okey, dan jika berlaku kekuatan dekat sini, kita lihat pada time frame daily. Okey, dekat time frame daily, jika buy valid pada time frame H4, kemudian dia buat kenaikan lagi. Okey, kemudian berlaku breakout buy pada time frame daily, maka dekat sini kuat untuk kita cari buy. Sell hanya akan valid jika setup buy ini dimatikan. Okey, selagi berlaku breakout buy yang valid dan tidak dimatikan, maka buy masih lagi valid, dan kita akan intai setup baru pada time frame H4, kemudian entry pada time frame M15, M5 ataupun M1. Okey, itu saja untuk pair euro GBP. Cuma apa yang saya lihat pada beberapa pair, okey, daily sudah ada zone dominant. Kemungkinan pada time frame daily breakout pada time frame daily akan berlaku satu pergerakan yang jauh. Okey, sekurang-kurangnya 150 hingga 500 ataupun 800 pip, insya-Allah. Yang penting kita filter dulu pada time frame H4. Okey, itu saja untuk euro GBP. Okey, euro GBP, insya-Allah semoga anda profit. Kita semua sama-sama profit, insya-Allah. Assalamualaikum.